Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Lima 2004 begulai enggau aku Bumawin. Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin meri jamin peminta Sarawak deka diperunding enggau adil senutuk enggau Perlembagaan Persekutuan enggau semangat sempekat Perlembagaan Persekutuan. Saya juga sedang bekerja dengan ikhlas dan bersungguh-sungguh untuk membantu rakyat berdepan dengan permasalahan ekonomi akibat wabak COVID-19 ini. Tan Sri Muhyiddin mansutka jaku tu di Kuching maya pengerami Jamuan Negeri di Dewan Santapan Bangunan Dewan Undangan Negeri Sarawak. Menteri Besai mega disempulang bini iya Puan Sri Noraini Abdul Rahman sebedau nya bisi ngatur aum tertutup begulai enggau bala pemesai Gabungan Parti Sarawak. Gabungan Parti Sarawak GPS deka majak beri sukung ngagai Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Muhammad Yassin nyadi ketuai ba menua tu. Nya berita ti dikunsi ke Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg ba jaku ti dipansutka iya maya pengerami Jamuan Malam Negeri beserimbai enggau penemuai Menteri Besai Datuk Patinggi Tan Sri Muhammad Muhyiddin Muhammad Yassin ngagai Sarawak malam tadi. Kepala Menteri bisi pengarap ke kaul ti tegap antara perintah menua enggau perintah besai deka terus mai penguntung ngagai dua bengkah raban tu dikena nuju ngagai politik ti stabil di Malaysia kelebih agi betapi enggau pandemik COVID-19 naka kediatu. Datuk Patinggi Abang Johari mega ngarapka Menteri Besai ulih meri pengarap ngagai rayat di nengeri tu ngambika Sarawak ulih dikemansang enggau jampat baka ti digaga ba menua Semenanjung. Pengerami nya sebagi ari rintai program ti digaga iya beserimbai enggau penemuai rasmi kereja dua hari Menteri Besai ke Sarawak sepengelama dua hari nyentuk ke sehari tu lagi. Sarawak ngarapka perintah besai ulih enggau lengkas nganjung bekal vaksin COVID-19 dikena ngemujurka program imunisasi COVID-19 di menua tu. Pengarap nya dibantaika Chairman Komiti Penjaga Penusah Ngenyit Menua JPBN, Datuk Amar Douglas Uggah Embas ngagai Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin maya ti ngabas palan vaksinasi Stadium Perpaduan Kuching lemai kemari. Datuk Amar Douglas Uggah ke mega Sapit Kepala Menteri meri perambu ngambi program imunisasi renggat keterubah diberi dulu ngagai palan ti bestatus mirah. We also have proposed put up an idea to Yang Amat Berhormat Perdana Menteri that we should accelerate the vaccination of the red area in Sarawak. And we have conveyed to him the number of vaccine that is needed, especially in the district yang merah sekarang. So in principle, he has agreed, but then again depending on the supply of the vaccination. Ngenang bekaul peminta Sarawak ti deka meli bekal vaksin ungkup rakyat Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah madahka naka kediatu komiti ti megai tanggungpengawa nya benung ngiga kompeni ti ulih mekalka vaksin nya. Taja pia vaksin ti diberi ari perintah besai naka kediatu agi chukup. Kelimpah ari nya iya madahka Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin tepantup ati enggau perengka ti disediaka ba palan vaksin Stadium Perpaduan Kuching. Naka kediatu kira 66.7% rakyat Sarawak udah register nerima tuchuk vaksin nya. Bisi dua kes pemati ti baru ketegal dirampit COVID-19 ti dirikod kemari ngujungka penyampau semua kes pemati manggai ngagai 110 iku di menua tu. Penerang berita ari Komiti Penyaga Penusah Ngenyit Menua JPBN Sarawak madahka dua kes pemati tu iya nya kes ari Sibu enggau Bintulu. Kes pemati ti ke-109 ngaul siku lelaki rakyat menua tu empu ke beumur 68 taun udah dipasuk ngagai Sepital Sibu ketegal ti bisi tanda kena tabin, batuk, enggai makai sereta nguna bantu kena enseput. Lalu kes pemati ti ke-100 mega siku lelaki peranak menua tu ti beumur 60 taun ti dipasuk ngagai Sepital Bintulu udah ti ditemu positif maya ti diperesa kena 10 hari bulan 3 tu tadi. Kelimpah ari nya bisi 238 kes baru COVID-19 ditemu di menua tu lalu pelilih Bintulu ngerikod ke kes pemadu tinggi ke bisi 95 kes. Penyampau pelilih menua ti berstatus mirah di Sarawak mega nambah ngagai 12 ke alai pelilih Beluru betukar ngagai status mirah ari status urin udah ti ngerikod ke 46 kes berampit ba menua tu dalam tempoh 14 hari ti udah. Radio Televisyen Malaysia RTM seruran ngemeran ke pengawa ti beguna kelebih agi nyadung berita ti amat ngagai raban bangsa. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak, Datuk Lee Kim Shin madah ke berita ti amat seruran dikemerat dikena nentuka polisi perintah ulih dikenatai ke ngagai rakyat ngau lebih engkeman sereta ngembuan pengelurus. Tuli madahka penerang tauka berita ti amat ba maya teknologi kemaya hari kelebih agi ba media rama patut dikemerat berindik ari mayuh napi pemar ba agensi ti nagang pengawa ngerembaika berita bula. Inilah satu cabaran untuk RTM. Jadi adalah penting kita mesti ikut arus perkembangan industri media, bagaimana RTM boleh menarik penonton-penontonnya dan juga menjadi satu saluran media yang relevan. Iya mansutka pekara tu maya dirandau ba sebengkah randau khas begulai enggau RTM Miri beserimbai enggau ulang taun ke-75 RTM di Miri. RTM Limbang mega enda tinggal nyambut hari ti penuh sejarah ba pengerami 50 taun Jubli Emas RTM Limbang. Stesen penabur adap ke utara Sarawak RTM Limbang nengah radio iya ti tebilang, Limbang FM, seruran tegap ba pengelama 50 taun udah begulai enggau bala peninga. Pengurus stesen RTM Limbang Meryl Chunggat madahka ba pengelama 50 taun nya Limbang FM tetap relevan sereta seruran nyadika sebengkah stesen radio ti dipilih mensia mayuh. Dengan harapan supaya dengan usia 50 tahun, RTM Limbang akan terus tetap unggul, terus unggul menjadi teman setia anda kepada seluruh warga di bahagian Limbang, terutamanya masyarakat Bisaya, Lun Bawang, Kedayan, Melayu, Iban. Dan semoga dengan pembangunan teknologi semasa ini, kita akan dapat menjangkau lebih ramai penonton dan menjadi saluran stesen Limbang FM yang pasti di hati. Kelimpah ari nya ba RTM Sibu ke sekali tu sida ngerami sereta meri basa bala pengereja pengawa ba RTM kelimpah mantaika RTM ti seruran relevan sereta agi diterima raban bangsa di menua tu. Pengurus RTM Sibu Saiful Arini madahka dikena ngerapitka kaul enggau raban bangsa, program Cakna Dekat Di Hati Sibu FM Prihatin nyadika misi ti dikena ngaul sida tu. Ba RTM Bintulu sida ngaul 20 iku orang ti begunaka bantu ari Kampung Penan Muslim Batu 10. Nya sebagi ari program beserimbai enggau nyambut pengerami ulang taun ke-75 RTM ke sekali tu, ke alai sida begempung enggau gerempung Anak Vai Bintulu, Palan Servis Raban Bangsa sereta Komiti Pemansang enggau Pengelikun Kampung nya. Di Sri Aman, lebih 30 pengereja pengawa RTM Sri Aman sama ngerami ulang taun ari RTM ke-75 enggau ngelepaska gelembung ti dipenyadi pengurus RTM Sri Aman, Erma Kartika Zaini. Selamat menyambut ulang tahun RTM yang ke-75. Radio Klasik sebagi ari stesen radio RTM ti suah nyadika pemerindang bala orang berikan ba tasik nganti ti deka ngangkatka pukat sada nyawa pengeluar program ti benung gawa sereta lagu ti dipasang sida merindang bala raban tu maya malam hari nyadika kaban sida maya ti ngiga jereki ba tengah tasik dalam. Tu siti ari cherita ti dikunsika siku orang berikan ari menua Bintulu, Pandi Suhaili ti nyadika radio klasik pangan iya maya ti berikan ba tengah tasik. Kita sudah begitu sebati dengan penyiaran RTM. Sama ada di laut ataupun di darat, sentiasa mendengar RTM. Seperti radio klasik, RTM 1, berita, berita perdana dan sebagainya. Taja diatu telefon bincing ulih alai bemainka lagu enggau ulih ngadaka pemerindang ke bukai, ninga radio ngena radio mit sigi agi dipilih bala sida ti ngemeranka pengawa berikan di Bintulu. Pandi mega madahka RTM kenyau 75 taun ke udah sigi ngembuan tanggung pengawa ti beguna nyadung berita ngagai mensia mayuh. Nya kebuah iya tetap dipilih mensia mayuh taja mayuh udah ubah dunya penabur udah nyadi ke diatu. Saya Pandi Suhaili, Presiden Persatuan Anak Vai Bintulu dari Laut Cina Selatan ingin mengucapkan selamat Hari RTM. Majulah RTM, rakyat Malaysia bersama RTM. Perintah Menua Sarawak udah ngemendarka 84 lot pengentap pendiau skim ngemesai ke kampung SPK di Kampung Selalang. Penolong Menteri Pengatur Kandang Negeri, Pentadbiran Tanah Ngau Rampak Menua, Datuk Len Talif Saleh madahka SPK nyediaka 152 lot pengentap pendiau, lalu hari semuanya Perintah Menua udah ngemendarka 84 iti lot. Ku iya, sebagi ari lot nya udah diserah ba bulan satu tu tadi lalu laluh lot ke bukai iya nya 42 iti lot udah diserah sehari kemari. Datuk Len Talif madahka perintah menua bejalaika Skim Pengentap Pendiau, SPS, enggau SPK dikena nyediaka lot rumah enggau perengka guna besehari-sehari baka jalai, sistem parit, bekal ai enggau bekal kuasa karan. Iya mansutka pekara tu maya pengerami nyerahka offer letter enggau tol Skim Ngemesaika Kampung Selalang Baru ti diatur di Dewan Masyarakat Kampung Selalang. Berita tu tadi ngujungka berita Iban ke pagi tu. Sebedau nyurut kediri, aku arapka semua pengereja pengawa RTM seruran mujur ba semua pengawa dikereja. Teruska pengerindu kita meda berita RTM laban berita ke amat sereta pemadu baru semina ba RTM. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.